rigima ase chinyombe icho chire nigistima iraroro chinga kichonsi amachi 24 na buigo nigibwate wifi iyo tari gwakanira chinse 24 nigabwate ribaga rinene asura nyare gupaki gari yao chinyombe icho nigo chire ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi umuruburi ukubwatia nigo kurigirariwa n'ebigore byonsi. Leo naende mwancho murigeria imeyo morobeli bwe sabali yo bonchireria koletu na nchende mo Steven asikoleria biasara ao una bikonyara guchaka kwekendereria wekini mpaka ese birengo byanyalire goika ritkolia lero eture imeya Kisii town imeya Kisii Central Ward asere tochkwemanye biasara birivya okoliku website gose t-shirt printing gose customization una abande bamaite rero ntwemanye amange buna chisati konyara kulikwa na kolende sabali kieganeiri kero gochaka biasara bunebi na kobigendera mpaka binyale gokina karibu imeyo morobeli oyo olero ese olio takomaiti ayeningo na nkorwa liokoru Samarieta Grace Elinde Keruboso ankorwa ya Kisii Central Ward korudara chambiri ankorwa biasara bine byane nande nabeire nko bikora over 25 years. Kero mongi nagonyara goteba buna kwanyara okore biasara byese myaka 25 no nyore mwaka kikwanyarite ko bichaka mwaka na ansete I can't remember the year, but I will remember it later. Lakini rende ento nago tevinkeringa na kulire emiaka 25. Yo kwanyara gotwala experience kere kenge sana imeye biasara ibi. Labda ayebuna Grace Kerubo. Ngendo kikelikia gosegetete emyaka 25 yetire uchake biasara ibi. Biasara ibi ngokora na renge ebiasara binde byao. Lakini ngachanganya musani kuru Egerton University. Nakuru agantebi nga igora asara ya ndago ko introduce de biasara bira no nyare ko bikora ndoche enyomba yawo nenene nkamutebi ante akara agacha agante itobenere partnership akabalende omusani lakini rene nkomwakana nale tukaba toko koranere gas boni gaikirase tutagita abantu bago tokonya agacha gantebia na isa uliwate chibesa tigango tebia biasara towasa asi tuganza ebiasara bibechi school tokogenda tokande school twalirie tenda twa achita chipachi twaicha twarose twabairira bato deposit Mungi na Grace ni motranda une biasara byanyalire wika gusechitenda ao ni motra chake biasara ibi na motra nyoro musani oyo ngikeli kware gokora biasara kikware gokora maye gotara monyo na renge koni chianga chinya ready made ono tukaoni ready made chiri chikaera togendere tebi tokunya koni chianga chiri chinya chikaera tukagendere pakabona Kerebono musani oyo okoru Egerton otetyo chake biasara ibi kere kwale ko bichake senseme ya Gusii labda na kiora nyala gotebe biasara ibi alingi gose competition yalenga igoro ye biasara ibi njalengo akere tuansete biasara ibi komo biasara ibi mbia bwate any competition mogaka gete olio korokwa ombongi uniforms na rabuye kolengo amana inje buye kanale batirende ebiasara ibiga mbibwate challenges ose advantage na disadvantage ni matuzare ke advantage na disadvantage echo konyara goteba keremo abichagete aigani se tuke tole bone osene tuke ngao yarenge etuke yigande na no tu ansere tena no mate chitu kane chinge chikwale gocha konyorenga kieyo lakini ayo gatebo chaka iga ingi yako gogete na saya wateba to gocha kando lakini wikeba saya asaya yabone gento kyango gete kya kero tu ansete igotwa aiganoro chene para
nande nuroche bengie njaro nande ni bengie nde family bangnero onto karaga to sikobeka muntu ga uchikorie yuni ga kuru direct kuru bank oso ago cha ugo lina nono mwana e uniform ota printed yange yes kuruete tuamo printed yogende tai iga chiange chicha matanga tua print chiange chiche chikura go print tor pono tukaraya na rasare strategic to kolega asie nande kero tua nyanse tentu aroche nkogenderere lende tukaansa yo paka bono Mate omongi na Grace kawande gotebia safari ya oye biasara evi ndo maite na tie biasara ingeka imyaka 25 yetiri konyore bese guchaka guse capital negentege kongusana ayenga ikwanyorete capital yo guchaka biasara evi ebiasara ebi gabone kero twanse te gwete na bwate cyanga kinya na rekoni taliye na chete nganse koni so ebi ga direct na bwate uniform na ringo koni na yani na bwate cyanga kinya na ringo koni cyanga kiri cyane kinya na kina rekoni nganse ebi kwanyura lakini kabito chibesa kiri cyane cyanga kinya na chichi ale kogera na chikoyi chiange chiga chi uniform chiga chi t-shirt chi tie chi track na ekerobono na aliko kunya koleta nkenke maite na abali unko chabale bako edipot na gwikana yo tu ali chao o komentera ni basi kwa moletere odiri akwa yogote bachibesa chiri chianga ngoisani kichirenge capital yo chake biasara chianga na bwate chinyinge chiange chena ansete ni chianga na rekwenda na leta na chakoni wholesale na genda na ansete na sometimes na sieke tuka na minyoka taracha nao ni wholesale na ira na taxi kutira kwaro pone juese chichikanga nebo kokoraki koleta uniforms no nyenje tina leta nyinge lakini rene ngotema na rengi naonia chianga chininge ndete koni koleta ne biesco mate ebiasara bya byo print chisati ebitari chi machine ao babda chibesa yoseri kwale gochaka machine ki ochagete na choche biasara ncheboni machine na machine no ambono mbata screen printing because some machines chire chibesa chinyinge okonya mune yego kora embroidery this 4.5 3.5 ejionta bwati karoli pono nchendora screen printing yega nabo montago cheri embroidery na mataitili okolera patingo korande ya screen printing it's okay kwa maana nero to print chipachi chitai nonye ni chiange chiche chikura chi reflector igo mancho morigario moroberio gendrete no moroberi bwe sabari yo boncheri esra to begete kambi imeya Kisii town to kwemanya no mosubati kerubo yote bibunanya to chake biasara bina kwegendereri na to bibakiro chake biasara na bugutumika abasani bagotebe biasara oranyare go chaka na utumika kibasa kurese biasara biri mogokora gochengera gusego kine biasara biri binde bona gwachakire biasara ebi nebintu biri bikobwate kere kware go chaka mechando kikwa yote kware go chake biasara ebi kabito chibesa chenye to wati you can do nothing for patirende njena konye tu from the family kamanya na konye tu kurese family nkamanya koguro kwa kurese chiange chichinye onye to wati kabito na ande nche anyway na nchete kwenda ku yelon na rekole wate stress Pauno njena kwa na the family ama yo wate winyanda mate toko nganda letera nchengira ege keroli feitu para au ngana letera ringe ndete kunya ko kali gasie ko ni probity naira kwa tati sao I came up nyembo no iga munanda nje tukoligiro ije anen ko di ejiri anen ko nyako gacha isa no ikomi anya commentary stock no rio chanko na yona na bonko nyabokina materio chake biasara konyore emechana bana gocha abantu mbara kumanya gusego wachakire gusego konyora kuri gwe customer tuli konyora ekero livyo kwansire biasara ebi tuli konyora customers immediately na hande bono suppose kwa chire kwa ligirie loan onye tone timotinyoli it is a must oira ni choice yawan kwa
so there are challenges ikiagera twaretire chiwesa chiabandi you didn't sell abantu abali bank they are in your door and you have to give go nakina go telinga binte biga mbibwate challenges because onya to bwati capital ono lirikwa jakite biasara bibyao njera kichiabene gwatumegete we market usekwe mekai nabantu ao bali barakwa chitenda gusega na bwato musani geto musigis kurusayari wanche to konge binto namorose so si used to gando cho otebia abantu bande bacha nero leta nanche namorose so kurwabu bandi ko tokunya kwanda chiskuru ambara kwarose irio ya moyo nengo tebiare oyondenga igasingira segete mongina kirubaga ndo tibati kirogo chake biasara abo chakuta bwati customer tani gwetere customer yemo yago segeta usago kwane se customer ngao kwanyara kwegendereri na konyara gwekini kono gwachakire biasara ebye myake jugwa chagete nagasi yeto okora kora ebweka customers gose madoki bare gokonya esemereme ya uri rogo chake mereme ga bano na chete nkali abana babairi abakorire chi school nkabate baicha bankonya bandi babo musani yone koricha to ni akababundisa kono baba toko abandi bago print abandi tu ni kama nyumba toko nyakora ebyeka ya ego chaka balenge buna staffs balenge yakwabwate ba mukere muninga kieskuru takero tu alekomi kwa batange ikomi iri okwanzera to gutwara ikomi na murabe fo lakini na mune ko nyagokina negasi akobe nyinge oikotwara bantene abugwakana mate kerobate gasi ende gosorigeta abantu begasi gutume ko chinchi ao komanya uyo ingo mwachi besa chinganiga no mushara uyo iga ayenchera kikwale gutumeka koteboyo onyo no mushara ya kwenta ebu wano muno rio ko shoot chi screen edge nanda endo oyo go design komwaka no ko sita computer sia ko design na goikaiche aligi munago design igente karosi pakekera korosi t-shirt ekora mandishi mbuyare kirento mbuyakera oyito komolengani no yokwani kera chianga claro osoyo kubangesi nyumba ebintu kosi na bokonyo ebintu binaye no tageto monto kupanga bya birolekana smart so tatekera monta go chabia mo attract kwa biri meye biasara ebi ese myaka 25 ese sabali ye 25 ngokina kikwaro rire ese biasara bya urate bebuna te biasara bya ne byakinire kyarenga kineroro kwa konyora tubwate no ni chiange emyayoka but for now nabo monto nkaleta chianga anonyene karoire munabona usikurigeri ngeire chiange choro chichinda chirene chikola cha black ngeire bari singi maya nyamawa one kero iri chiange chi you must have capital and no sakorigere na wakoranga at least egente kengo kina kire te kolenga na muna ritwale kwenda kwate yumonto ndeta ni no isiri no enten so as you continue gradually na kikeli twaira na twateba ya chia biakini nande into expected ukina mwana atondrete gocha ya mase ya mokoro aiga Kisii Central Ward ime ya Kisii Town sadi kwa manya mange na Grace Kerubo yogo tebla nyate uchake biasara ya yogo print chiti sati ranya le kwa gendere ime ya myaka 25 bakasa ne le kabonika tukoirana anyara utebentira nya le kwa gendere ne chinjira chini ya chekero ke technology kuendelea biasara biasara ibate competition nyingi sana tole kwa manya Kenya le kwa gendere na nkayarengete kwa ba semi yake gocha Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakoni kirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkino nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko Bwumugusi Niji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nichisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV
TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Umabogani ukamel park Goko Waterna na television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Womugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabiri umwaka uyu abanyangera banene kuvorogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda Kwasa International Nemba target go chemeremo Numubugi ubukanigiyata kurwaraga nkurvugusi bikundo untiri Amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikebusi niko chiachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge Babe kengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni watanie emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo Enyangina Ekyonkekyo Enyangina Numontoyo momugima nechishilinki chimi ya isano Omuyigoyo nobeye maseyemo aseti biyao ya Ndizi TV Bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi na kwariganiri naende ime ntunda ya kabere sabari yo bonchireri asrero tore ime ya Kisii Town tokwe manyi gwetera Grace Kerubo uyo wate biasara byogo print t-shirt anara wote branya le kwegendereri pakasana le go ikaboniga lakini ime biasara bintu maite buna technology yango chenchere chi design chini yango ya chirecho konyara kolika omongi na Grace nara wote binaki kwanya le kwegendereri technology nya ya chire ime biasara ebi sokorika okorika na abantu batata squeeze atata ndikere style etali na mwale korika kere kwale gochaka bano rero yakire toko nonyene kero cyange chegwetere munaiga konyorurira rero kuriya kamashini ga kuumia ikyara ntoko chakoganye munabone wetere twakoraki tuumi cyanga kiri monto ira immediately. That is a new technology. Kore mashini eyo kwa manya mbule kego tua change chiko kwa manya nayo kono keko betereri gore mashini e so tati kwa chumeri bayo Materio montaba te biasara no bate chikasa machiri cha uchi regular usevi ombegete bali bacha bacha regular lyo bakorere kasi ye eme biasara ebi customers chiri cha uchi regular chiko ruko aseki mbore sa lyo ko bakorere kasi ngia nande kabiri chiri cha regular na bandi nande natebanga pagenda nande batebia abandi barori esa ulio ko bakorere gasi erengia nakira nyawo tebe biasara bya bigocha bya especially ngaki ya siasa ngaki abantu abange bataite kolikeru cyanga cyangwa ngaki ya siasa utakire machine inawo tayiye komi bwangu bafanyikazi abangi kosi abantu abe barabangi nakira umuntu ataite cyanga cyayo cyekambei so gukoriye machine komi lijyange cyubwangu n'abafanyikazi bawo barabwangu so tati ukirani n'amagani yabo Eme biasara biasara binde byonsi ego tukorwe runenge yari yekonyara goswa gose profit ese biasara bya nakira nyawo tebe bakonyora kwao uko irete Chokonyora kwane mbuya kongirete kyara ni keep it my customers ngo chabali nanya kusimbia nyako ba stack Maga ya COVID-19 goswa imeyensengima biasara bingi byanyarire guturubani gumono ese biasara byao ntira ki COVID-19 yaturubanire biasara byao biasara bi na irorera nande ngoteba nga abantu abayiya baminta babanse babutuguriye biasara babera affected Nikira kwa labda material silima kwa yara kuruisiko nchiri gocha
bono ntori affected because ebinto byari kuru China mbiri gocha chianga cyari kuru China jiri gocha Mayo chake biasara bibia wesi kwa lenga yebueka boni ige biasara bibia bire bingi sana imenye town kero nyalo kwa ndego ya competition yeyo competition ya bire nyingi lakini akero ekubwate na kina utalinga muno kwando your customers cause na bara bangi lakini ngo so injerura nyale kwando chi customer chiao na ande bakumanyite na kikiragere over sustained here kyare biasara ibiga ayekwamanyekana bantu abandi bansire bono tibai nakina hoteli umuntu agoteinga ijiro bigwire kwa koreta iro mwana kwa mutrain ijire sune koigoire sometimes tagotwara fadera ya tie bintu biriwa tete kami aya kabere abange mbaliko babamenifu nande nago tebia nabo murago chaigate nesikanyore customer amo chwesa amutecha moretere bintu bitomani chwesa chi so muntu nando roche na chokole mistake gakondi ya ichageduka mone bintu para a competition narrow but it will depend how you handle your customers until you come berengali kiobwate igore biasara byo besama tukagocha sama tukagocha ndagete ntware chimasini china na bali kwa bange nalinga nyanchi basinyinge abantu abangimara bakuriye tiboni yaba bateba nanche ndatake ntore biasara buna Grace Kerubo ayingira nyote byo muntu tete gochake biasara buna yegwacha getebya yago cha masomi ga mar kimune biasara bya kabakera guchigwansa ngakya okora taenda imukise ne roni yabandi ana wote bichallenge sinchiro chana tigita bafanyikazi au kiro montoni uko muko cyasiri chikwara so naboka akora leta okomosomi ebinte bye kera haretire no ni tiru narora nanyore profit kozi to kwansera miambi uchikomenta 300 onyetoro chi profit no kuikora ara ligelinga ekinteki na ansiri nkiringa chiangetechi onye nchikwa tu profit you stop it utara kore chwesa chi kwara lakini gokoronye onye profit nero lyo nabukunya komenta nkenge biasara bikobe myaka 25 ne mingi sana experience usebo manyiki kwanyorire wetire biasara bese myaka biasara biga goiko twala kabito ana liu twale kerwate binte barayati to gukora ituko ogende nyumba busa so kwatika na rekobori ime biasara bya bese myaka 25 experience ki usebo manyiki use lessons ki kwanyorire ime biasara biga egento nchege tangani na muna na veriro naro karubwate kabito you will succeed nande goiko abo muntu very keen why na gotebinga ebintu bigikobo aye yupa in person that's why okora ba india bangi agoturini no na bana bai kera baturini no bara si biasara biri abagoja mpaka na ranchi nero tingo cha kurwa igaranchi ngene nchikurira nchintiyete ba chi customer chirega ngankoragera nachi ai ko muntu yarega paka chinsa chiri akorire akorwa agende karo ngono nalio rende te biasara na kiokororera nona baindi abaiga ba succeed why nare tumuri korora mure muna ba kore biasara so na intu tosoko muna bara talinga barabuyo bamaete biasara kutuliko na andika bito again that can it is capital when you have a variety you can't miss to sell we go and you all need to get it at the end of the day when you know what and I to was so again to kila neiri umuntu ale capital and you have the variety of things you will sell nani muntu tayoro mujinga umuntu yase uko so aso muntu koliri biasa na bakamutaidisi what to do lakini abantu abange taigo takakorise wano utachietie so yora kolinga kyora koroma bile biasara bweli igete ingiora nyale go chingera usekwe go kirora tebo buya bwe biasara bili bweli igeta yo munyene kuba biroli kirobisi nche bia nembu ya kyara ta konga besa chirinda endo neba no indosi emi kera lituko olita kongo ndigete birinkari kirari tako angena ranchi ai biasara gotokorete biasara ibia
nabo tokurusia goteba tigamento uyu no ni miende igoro because twakora egasi engi ari ase egasi no mente rende bono ebiasara biao okora daswa okonyora abante ekero baritaye nari agocha lakini inche nonde korwa emiaka yonsi so buya nagotebia nobobe nagotebia abantu na akini egento nande nairana nagotebia ng'a ntonya koirora ebiasara ebitagete otware variety and you have capital lakini rende ese bono iga abantu ba koegubari this small scale loans nkoegubari mwa abokobeka watu gusaba chinyinge okoira nandi bakora iyo nabo abantu baukina abantu nabange sana bakorigeti boniga wetere somoroberi oyo njura nyare gotebi abasayi bali go sabantu bali bakoreti iskali batete gochaka ebiasara bunebi abasaba bakorire chiskuru gasteyo tiga onyoirwe training tiga akore gasiende yonse ya magoko chibese chiria kunyagoteya baiburu bamuiraite university bachi achikunya kuba tenga nkabese remongire skuru tiga choro nya mechanics onye no gusuna onye ni yaga aiche abe trained pamwa chibese chiria gochunya gosari anse biasara bia ingobona kingotelinga abantu abange mbasomete lakini atagete gasio bisi yeta chikobo gonche naringe gusabanga abo mwana gakorire school tari necessary ngo moire university ngegera umanyekane nga mwana one university after university ngeyabuchi anda kwera na back to zero achugo chaga abe trained anse gasiye basbate nabange sana bakorigerereti boniga batebana nchenda takenja kebiasara ebikongo buna printing bwechisati ngira yotebya basubati buna bakorigereti boniga basubati buna bandigereti tigabandige yesende baichemba tema na tawakaregas nande nero nyugwansa basimatenga kyokora kyokonyana na kanyumba kaigo bekintu bya onya kwegenderera to kolero morobiri oyo engana yawo yo mweli nereri sabantu bakorigereti boniga sabantu abanje ndo nkubatebya abana aba bakori school bare tubanse egasi amaboko abo einerera konya abana ikiagera kumureta kero mwana ari bisi yongwe konyare nande naye kwerusire musibo abuno otogoikera omweli bo morobiri torera sira tole kwemanyia mange na Grace Kerubuyo tebiria nchira kunyara guchake biasara byogo print chisati ufoya kolika maliko awaze chisati tekora nyore chinga kiskali nabo kunyara koire sati eri aho wanchete enyare koli kwireta liro anyare kogani elindo nyare kwegoki matonyere gotebi kuna Grace Kerubu inyora oyo no morobiri bwe sabali yo ponchorere asitukumanyia mange igore sabali yo guchake biasara ko bigendereri ko bikini makabinyare ko ikesebire ngo biri bya igoro Wekirenga kiende imeyo morobiri oyo ndoke ndemo Steven Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono ya